Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez en cris de joie. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton Sauveur. Béni soit celui qui vient dans nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Béni soit Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Aujourd'hui sont accomplis les signes et les prodiges. Tu es manifesté, ô Christ notre Dieu. La terre et les cieux racontent la gloire de Dieu. Béni soit celui Qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Voici que se lève une grande clarté. Elle guide les mages et illumine les bergers. Et réveille la joie du cœur de tous les peuples. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Psaume 64. Dieu a tant aimé le monde qui lui a donné son Fils. Alléluia,
Alléluia. À toi la louange est due, ô Dieu d'Ancillon. Que pour toi le vœu soit acquitté, tu écoutes la prière. Jusqu'à toi vient toute chair, avec ses œuvres de péché. Nos fautes sont plus fortes que nous, mais toi tu les effaces. Heureux ton élu, ton familier, il demeure en tes parvis. Rassasions-nous des biens de ta maison, de ton temple sacré. Ta justice nous répond en prodige, qui est notre Sauveur. Laisse-toi les extrémités de la terre et les îles lointaines. Toi qui maintiens les montagnes par ta force, qui te ceint de puissance, qui apaise le fracas des mers, le fracas de leurs flots. Les peuples sont en rumeur pris d'effroi, les habitants des bouts du monde. Tes signes font jubiler les portes, du matin et du soir. Tu visites la terre et tu l'abreuves, tu la combles de richesses. Les rivières de Dieu regorgent d'eau, tu prépares les épis. Ainsi tu prépares la terre, tu arroses ses sillons. Tu la planis, tu la détrempes, l'averse, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bontés, sur tes ornières la sève ruisselle. Les packages du désert ruissellent, les collines sont bordées d'allégresse. Les prairies se revêtent de troupeaux, les vallées se drapent de froment. À toi la louange, ô Dieu, les cris de joie et chansons. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, À son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde, qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Psaume 137. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où j'ai crié, tu m'exauças. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles. Il de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauves. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel est ton amour.
Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il nous a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Cantique d'Isaïe 61, page 306. J'exulte de joie dans le Seigneur. Mon âme jubile en mon Dieu. Car il m'a revêtu des vêtements du salut, de la paix dans le manteau de la justice. Comme un époux se met un diadème, comme une mariée se pare de ses bijoux. Car comme la terre fait éclore ses germes, comme un jardin fait germer ses semences, le Seigneur fera germer la justice et la louange devant toutes les nations. Pour Sion, je ne me tairai pas, pour Jérusalem, je n'aurai pas de cesse. Que sa justice jaillisse comme l'aurore, que son salut flamboie comme une torche. Alors les nations verront ta justice et tous les rois ta gloire. On t'appellera d'un nom nouveau que la bouche du Seigneur énoncera. Tu seras une couronne brillante pour ton Seigneur, un turban royal dans la main de ton Dieu. On ne te nommera plus délaissé, ni ta terre abandonnée. Mais on t'appellera ma bien-aimée et ta terre épousée. Car tu plais au Seigneur et ta terre aura un époux. Comme un jeune homme épouse une vierge, ton architecte t'épousera. Et comme le mari se réjouit de son épouse, en toi ton Dieu prendra sa joie. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 99. De la plénitude du Christ, nous avons tous reçu. Alléluia. De la plénitude du Christ, nous avons tous reçu. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, Au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De la plénitude du Christ, nous avons tous reçu. Alléluia. De saint Éphrem au IVe siècle.
Pourquoi, comme premier signe, notre Seigneur a-t-il changé l'eau en vin? C'est pour montrer que Dieu, qui transforme la nature dans des outres, opère aussi sa transformation dans le sein de la Vierge. De la même manière, pour couronner ces miracles, Jésus a ouvert un tombeau afin de manifester son indépendance vis-à-vis de la mort avide de tout engloutir. Pour authentifier et pour confirmer le double bouleversement de la nature qu'apportent sa naissance et sa résurrection, Jésus change l'eau en vin, sans modifier en rien les cuves de pierre. C'était là le symbole de son propre corps, miraculeusement conçu et merveilleusement créé dans une vierge, sans l'œuvre d'un homme. Contrairement à leur usage, les cuves ont mis au monde un vin nouveau, sans jamais renouveler ensuite cette merveille. C'est ainsi que la Vierge a conçu et a mis au monde l'Emmanuel pour ne plus concevoir ensuite. La mise au monde par les cuves de pierre, c'est que la petitesse devient grandeur, la parcimonie se change en surabondance, l'eau de source en vin doux. En Marie, au contraire, la grandeur et la gloire de la divinité changent d'aspect pour prendre une apparence de faiblesse et d'ignominie. Ces cuves servaient aux purifications des Juifs. Notre Seigneur y verse sa doctrine. Il manifeste qu'il est venu selon la loi et les prophètes, mais en vue de tout changer par son enseignement, comme l'eau devenue vin. L'époux qui habitait Cana a invité l'époux venu du ciel, et le Seigneur, prêt pour ses noces, a répondu à son invitation. Il n'avait pas assez de vin, même ordinaire. Il leur a versé un peu de sa richesse. En retour de leur invitation, lui-même les a invités à ses noces. Alléluia, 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 Alléluia. Sa mère dit à ceux qui se réveillent, tout ce qu'il vous dira, faites-le. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit, Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, il y eut un mariage à Cana de Galilée. La mère de Jésus était là,
Jésus aussi avait été invité au mariage avec ses disciples. Or, on manqua de vin. La mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont pas de vin. » Jésus lui répond, « Femme, que me veux-tu? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit à ceux qui servaient, « Tout ce qu'il vous dira, faites-le. » Or il y avait là 6 jarres de pierre pour les purifications rituelles des Juifs. Chacune contenait 2 à 3 mesures, c'est-à-dire environ 100 litres. Jésus dit à ceux qui servaient, « Remplissez d'eau les jarres. » Ils les remplirent jusqu'au bord. Il leur dit, « Maintenant puisez et portez-en au maître du repas. » Ils lui emportèrent, et celui-ci goûta l'eau changée en vin. Ils ne savaient pas d'où venait ce vin, mais ceux qui servaient le savaient bien, eux qui avaient puisé l'eau. Alors le maître du repas appelle le marié et lui dit, « Tout le monde sert le bon vin en premier, et lorsque les gens ont bien bu, on apporte le moins bon. Mais toi, tu as gardé le bon vin jusqu'à maintenant. » Tel fut le commencement des signes que Jésus accomplit. C'était à Cana de Galilée. Il manifesta sa gloire et ses disciples crurent en lui. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, sur autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scella avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, en pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Ici-bas les bergers lui offrent leur chant, là où il règne sur les anges. Ici-bas il dort dans les bras de sa mère, là où il repose dans le sein du Père. Dieu saint, saint fort, saint immortel,
prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu éternel et tout-puissant, par la naissance de ton Fils unique, tu as voulu te manifester dans une lumière nouvelle. Puisqu'elle s'est associée à la vie des hommes en devenant l'enfant de la Vierge, accorde-nous d'avoir part à sa vie dans le royaume, lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous